Horas madihamu manami dohot inanami nang soni hanggi penaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Pajupah tamu sa program sulu-sulu duhatam. Ima na pinatupan na lembaga penginjilan Jelefai manang sedang bertanauli tu Indonesia. Au pada tahun talmanalu giot pataria sunhatane debata tuhamu. Alani jumol mahta martangiang. Mauliat madihu ale debata nami debata jahuba. Siala di basa tikyon aliamang bodo pehamu begi hatami. Huboto jalatung huha persehami. Ia hatami hati kosan, hati goran jalaguk huha somdui. Sudi hamana persero hot nama jalo hatami tarudio sepasum. Atong aliamang hatahum hatami. Pakulingi mahami. Asa hubege hopeop jala hulahuk kami. Aido sulu-sulu ni ulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amen. Daman dainang nang hanggi pinaribot pe. Iya hatani debata si begiot terbesa tikyon ima nanianet sian Filipi 4 ayat 10 siya. Sonom maridok desi. Alay guhannya debatakku do nasa narikot dihamu. Hobar tuha moraun nai dihasang apa nih? Di bagasan Kristus Yesus. Soni masahatna. Ia ta menari nungatai ma guhannya debatado nasa narikot di na persea. Guhannya debatado nasa narikot di na persea. Ia hatan itu hataon imana sinurat dohot tenos ni si Paulus dohot si Timoteus tu halak Filipi. Tapato takas ia ruas na di Filipi ima nang marsitutu na si dia persea tu Jesusi. Di hati hai siya bukan ni rohana sida. Dohot sian ia senerohana. Di papunguna sida do hepeng laho dalan na pangurupion tu si Paulus. Hatiha terhurung si Paulus ujwi. Alanang penasida mga leho-leohon dang alani gabi mabiyar na sida marhahurangan. Persir na sida tuhatan itu hatta. Lasa ido alana di papas si Paulus do rohana sida tupak kirimon. Asa totong di bagas pakirimon na mangulu na sida tu debata. Iba na pola didok naguhan niya debatado nasa narikot di nasida. Nang tu hita pada mangday nang hita nang persyetu Jesusi unang hita mabiar tuagi ahape. Aha na perlu si panganon dohot sinumotta. Mula pita bagi kabar manang taboto di nama sanuaing. Naik agak si horon. Dang perlu hita mabiar di si. Hita nang marsitu tu persyetu Jesusi. Eta beto takas do pasukupon dohot usihor ni Jesusi do pasu-pasuna tu hita. Tu hita nang persya tu ibana. Itu alana namang dainang tung unang bemabiar hita. Tung unang bemabiar hita. Ay adul rumikot do Jesusi sian akka na perlu di hita. Tung pos marohatta. Hita nang persya do Jesusi sarihonon na do hita. Tung pe aha na masa dingulut taon. Tang behita pola gabe humordit. Akala ni. Agbal gado asi dohot holong na ruhan ni Jesus itu hita. Dohot pasu-pasuna sian akka aha na masa pe. Ay disariot do hita. Hobar to hamaruan nai diha sangapon. Di bagasan Kristus Jesusi. Atong damanday nang toktong mahita di bagasan las neroha.
Di bagasan pakirimu na mangulu. Toktong mandok maliate to di bata. Ay tung disarihod do hita. Martang yang mahita. Mauliate madiho aliamang ala nang sikopo bagi hami hatami. Tung ahape na masa di salut ng ulo nami. Asa unang humordid jala mabiyar hami. Tung pialiamang naik akargan situ horon. Alay pos rohan nami. Nagbalgado asid hot orong ni roham. Dohot huwasom. Na buhi mamasumaso hami sa luhut na hami na proseya tuho. Asa marhitay guham mo nasa narikot di hami na proseya. Di bagasan Kristo Jesus martangiang jala mandok muliati hami tuho. Amen. Muliati bilah mo naman day nang siyala naong dibagi hamuna hatan itu hatta naong hutarisuk kami tu hamuna. Tuhan Yesus ma mas-masu hita sa luhut na. Sa pato na pasupahita di minggu na nang roh.